K'axel ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová. Ja' ini te ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Jehová, como te Dios te tatil sna'oj spisil te bin ma to k'oem ta pasel, sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasel pajel ta yan ja'bil, sna'ojix te bin ora ya xchamotik li' ta balumilali. Spisil sna'oj stukel te Kajwaltike, como te Diose ja' spasoj spisil te bintik chikan, te u, te ek'etik, te k'ajk'al, ay bayel ta millones sok millones te ek'etik ta banti ch'ulchan. Mayuk ni jun científico te ya sna' yajtayel te jayeb ij te ek'etik ta ch'ulchan. Te Kajwaltik sna'ojix stukel. Sna'oj te jayebtul ants winik li' ta balumilali. Ja' na'ojbal te ants winiketik ta balumilal ma xu' ta ajtayel. Ta México te mach'a yajtaye ja' nax yal aproximadamente o repenta jich xchi nax abi. K'alal yich' ajtayel te ants winiketike, xlaj ta ajtayel, ay lok'ikix bal ta yan país, ay julikix yan, ay ayinix yan alaletik, ay chamikix, ma xu' ta ajtayel. Pero te Diose sna'oj stukel te jayebtul ants winiketik ay ta balumilal, y ya sna'bat aba euk te Kajwaltike. Ma ja'uk nax, hasta yajtaybeyejat jayeb lijk te stsotsel ajol ta banti ajol. Yiloj spisil te jayeb ij célula ta banti abak'etal. Sna'oj spisil te Kajwaltik te bin ay ta awo'tan, te bin ay ta apensar. Yiloj te jayeb te bendicionetik te ma to ataoj, te patil yak ata bael. Te yak ach'uun ta lek te Dios, te mero muk' te Diose, ya xk'ot jun yorail te jun awo'tan. Te kerem teme mero ja' sch'uunej te Kajwaltike, contento kuxul, aunque ma nupunem, te ach'ixe ja' nix jich. Ma ba ya smel yo'tan yu'un teme mayuk mach'a ya xk'anot yu'un, como te bin chapal yu'un Dios, te mach'a chapal yu'un Dios te ya xnupun sok te kereme, yu'unix jich ya xk'ot a. Te winike, te antse, ma xu' ta pojbeyel yu'un ants winiketik te bin yak'oj stukel te Diose. Ja' yu'un ya yal ini, k'axel ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová. Ma me xawich' aba ta cuenta yu'un te bin anopoj. Confía en Jehová con todo tu corazón. Sok spisil awo'tan ya smuk'ulin awo'tan te Jehová. Ma jna' bin ya xk'ot ta pasel, cha'bej, oxej, pero ma ba ya jxi', melel Dios sna'ojix stukel y tik'on a te sna'oj te Diose. Aunque ma jna'oj te jo'one, pero sna'oj stukel te Kajwaltike y tik'on a te sna'oj stukele, como ja' ya smuk'ulin ko'tan te Jehová. Te jo'otike bayel bin ya jnoptik, ja' yu'un ya yal li'i, ma me xawich' aba ta cuenta yu'un te bin anopoj. Te jo'otike ay jun k'op chiknaj, jun problema ta akuxlejal, ora yan kawa'iy a. Bit'il ya xboonix a, ya xchamonix abi, bit'il ya xkuxajon, sk'otix korail, xchi a ta snopel ta ora, ka ch'oj aba ta lum ta ora nax yu'un. Maliya. Aunque me la yalix te doctor, ya xchamatix, xchi ak'oblal, maliya to abi. Aunque ya yal te ants winiketike, ma k'axel mayuk ak'oblal, manchuk, ma ja'uk a sna' te ants winiketike, ja' ya sna' stukel te Dios te jpaswanej awu'une, ja' abi ja' ya yal te ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Hermanos y amigos, yakuk xk'ot ta ko'tantik ini mero t'ujbil bin nax yutsil te yakuk xk'ot ta ko'tantike, como ya ya'botik slamalil k'inal. Ta banti versículo 6: Ta spisil te bintik yak apas, na'a me te Jehová. Ja' ya stojobtesbat te bejetik awu'un. Spisil bin ya jpastik ya me sk'an ya jna'tik te Jehová. Bin ut'il mine, hermanos y amigos. Ja' bal sk'anojel yo'tan te bin yakot ta spasele, o ja' bal sk'anojel ko'tantik? Bin yu'un te ants winik te ya smel yo'tan te ants winike? Ja' yu'un te ma xk'ot ta pasel te bin snopoj stukele. Te ma k'ot ta pasel te bin anopoje, entonces ya x-ilinat yu'un, yak amel awo'tan yu'un, como ma k'ot ta pasel te bin anopoje. Pero ma xana' ja'at te ja'nix Dios ya smak, como yu'un ka mil aba tey a. Como te Diose, teme la sjam te puerta te Kajwaltike, mayuk mach'a xju' ya smak. Y teme la smakix te Kajwaltike, mayuk mach'a ya xju' yu'un ya sjam. Ja' ay ta sk'ab te bendicionetike. Ma xamel awo'tan. Sna'oj Kajwaltik te bin leke sok te bin ma lekuke. Kajwaltik ya ya'bat bendición. Ch'uuna te Kajwaltike, ja' ak'a smuk'ulin awo'tan. Ma xamel awo'tan yu'un repente ya xchamon, ya nix chamotik a. Pero ja' to teme la spas mandar te Kajwaltike. Te bendición ja' único ya yak' te Kajwaltike. Mayuk mach'a xju' ya spojbat lok'el ta k'ab te bendición te la ya'batix te Kajwaltike. Aunque bayel ants winik ay st'ut'il yo'tan ta atojol, ma lek ya yilat yu'un te bin ay ta atojole, ma xamel awo'tan. Te Kajwaltike ay ta sk'ab te akuxlejale. Sna'oj te bin ya xk'ot ta pasel ta yan ja'bil pajel cha'bej bael. Ma xamel awo'tan. Ay ta sk'ab Dios spisil. Ja' me ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová ta spisil awo'tan. Proverbios 3:5. Kajwaltik ya ya'bat bendición y yan to vuelta. Cantas libertad en mi adversidad, hasta que huya el temor. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios.